Agoo! Agoo! Agoo na Togo dukɔa. Togo dukɔa mede agoo na mi zi etɔ̃ eye medo gbe na mi. Togo dukɔa meva afi ya. Egɔme biabia ɖe le asinyea medi be mabia Togo dukɔa eye nuɖeɖe ɖewo melia maɖe eme. Togo dukɔa mede agɔ na mi eye mele bia ɖokuinye be est-ce que Togo dukɔa eto le esi eye ŋku le ta ŋuti nɛ wòkpɔna nu ŋutɔŋutɔ, nu yi ke ne nye ŋutɔŋutɔ, yi ke ne nu dzẽa wònya be nu dzẽe eye ne nu yibɔ ya wònyana be nu yibɔ ye eye menɔna alakpadada alo adzeɖaɖa me oa? Ye na mele bia be est-ce que kafla ŋku alo to le ta ŋuti ne Togo dukɔa wòle kpɔ nua? Biabia nye nye ma. Ne ŋku kple to le ta ŋuti ne Togo dukɔa eye wòle kpɔ nua, meka ɖe edzi bena be ɖe ŋkeke yiwo me ke ne va yi, ne míetsɔ ŋku da ɖi eye míetsɔ to da ɖia, míkpɔe be nu ɖewo ne dzɔ ŋkeke ya me eye Togo viwo katã ƒiwo wotsɔ parti ɖeka kpakple be chef ɖeka tsɔ alɔe le ɖuɖu tso Togoa keke va kɔ ɖe diaspora me. Numa nyemese gɔme o eye mele bia be est-ce que ŋku le mía sia, eto le mía sia? Enu yiwo keke ƒiwo ne dzɔ eye wotsɔ ANC ɖe parti politique ŋutɔ dome, wotsɔ ANC le ƒo saba nɛ, le ɖu efeŋuwo tso ŋuti, le gblɔ nyamadzewo tso ŋuti, diaspora le eme nenema ke wotsɔ Jean-Pierre Fabre, nya kawo megblɔ ɖe ŋuti o, nu kawo mewɔ nɛ o. Gakea ɖe local amea, Togovi yiwo ke ŋku le wo si ye to le wo sia, woɖee fia Togovi kpɔtɔ yiwo ke mekpɔna nu gblɔna be nyateƒe yewo alo nu ya le teƒe oa, Togovi dzɔdzɔetɔa woɖee fia be parti politique yi ke ne le aƒe fia implanté ɖe aƒea yi koe nye ANC de Jean-Pierre Fabre. Eye RPT Wini tsã ANC de Jean-Pierre Fabre ɖeka koe nye parti yi ke le ŋgɔ nɛ eye wòvɔna eye implanté eɖokoe ɖe territoire akpataƒewo dzi. RPT Wini meɖo ŋusẽ nenema o. Ne eya meɖo akpa sesẽ kple fififi kple tudada kple amewuwua, me implanté eɖokoe se be ANC nenema o. Nenem emae nye realitea, menye alakpa ye wònye o. Nu yi ke nye realitea ye mídze agblɔ. Vɔ ke to enu yiwo katã ƒiwo plan yiwo katã ƒiwo wɔ ye RPT Wini tsɔ journalistewo wo ɖeka wole sali ANC de Jean-Pierre Fabre opposition tsã jouer rôle ma. Mía Togovi yiwo ke le gbedzi tsã míele me jouer rôle ma. Togbɔ be nuwo katã ƒiwo wɔwɔ me kpakple fi kple etɔe moa, ANC nye parti de l'opposition gã yi ke ne le Togo. Ne gba nye un point ko gba se tsɔ toe to ame ŋutie tsã, mínya be nenemae. C14 yi ke wo rassembler parti politique wo sugbɔ ɖe emea, ANC ɖeka battre wo. Ça c'est la réalité, nyateƒea ye nye ma. Mi gbe o, mi lɔ̃ o, ne age ɖekae le do tsɔtsɔ ɖu dzia, age age ye. Wo battre parti politique wo katã ƒio. Vɔ mía Togoviwo mi medi be mía reconnaître mɔ ɖeke o. Eye na ame ɖe bia be est-ce que mía Togo dukɔ aɖe ŋku kple ta, Togovi aɖewo ŋku kple to le mi, eta ŋuti ne mi ye mi le kpɔ nyateƒea? Míabe nyateƒe makpɔmakpɔ, matomato kple nyateƒe nu kpɔkpɔ gbɔgblɔ yi ke mele mía me oa, ye na be míele saga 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 be míatsɔ Jean-Pierre Fabre ɖeka se tsɔ wɔ aloe anɔ ɖuɖu ye nye míabe dɔa. Míɖo la nɔ te agbe ma. Togo dukɔa medi be magblɔ na mi bena be ɖe nyia ŋukpɔkpɔ nye mɔ̃a Mandela le Togo si. Nelson Mandela de Sud Africa, Togo toa tsã le. JJ Rawlings tsã Togo toa tsã le. Ame ma ya ye nye Jean-Pierre Fabre. Mandela enɔ gaxɔ me kekekeke Occidentaux va ble bena ne wòava nɔ exil, yewoanɛ statut de statut ne wòanɔ exil. Mandela gbe be yemedza dzo ɖe yeba vu ŋu o, yelɔ̃ be yeaku tsi prison. Egɔmee be eɖo xɔlɔ̃ adodoewo, megatrɔ le gblɔ, eɖo xɔlɔ̃ adodoewo, meɖo xɔlɔ̃ yiwo ke wowɔna dɔ, woɖuna gɔme o. Meɖo xɔlɔ̃ se be Togo be Togotɔwo be agbenɔnɔ nene o. Eye na wòbe yealɔ̃ be yemadzo ɖe yebe du me o, yeanɔ gama keke ne yeaku tsã ɖeko yeaku. Hafi na Mandela va do go. Xɔlɔ̃ tsã womeƒo saba gɔme o, womegblɔ nya baɖa tso eŋuti o, ye wowɔ dɔ keke ye wo reconnaître Mandela. ƒe dɔwɔwɔ yi ko wo garde kaka yi koe va nye président na wo hafi Mandela va da asi président si ɖee fia agbetɔ nyenye fia be ale agbetɔ ni nɔna nye yi. Meka ɖe edzi be le Togo be opposition tsã nyenye ma amegɔmeɖuɖu nuƒoƒo amegɔme sabaƒoƒo amegɔme meli o eye ɖekawɔwɔ ma lia na avu ya ne wu xoxoxoxo. Ŋkatɔ Jean-Pierre Fabre etsã le se Mandela nenema ɖe gɔme menɔ ga gaxɔme etsɔ ɖokui tsɔ tsɔ wɔ gaxɔmenɔlɛ. Monsieur Jean-Pierre Fabre tsɔ ɖokui wɔ gaxɔmenɔlɛ ɖe mía Togo dukɔa ta, Togoviwo ta. Eye wo propose ŋu geɖegeɖe nɛ be ne wòate ŋu si ne wòava nɔ exil. Jean-Pierre Fabre gbe. Jean-Pierre Fabre be aƒe ma champ de bataille wònye. Grenade kple tu kple nuwo gena ɖe aƒea me. Voa mía Togo dukɔa mi kpɔ mɔ ɖe réseau dzi ame yiwo ŋutɔ nɔ anyia wokpɔe gbangba. Voa ɖekadzevi ma yi ke Mawu tsɔ ne mía ebe afɔ meɖe be yeayi megbe dome ne yeadzo yi exil yi ke yeava nɔ anyi ɖe afi ya ne yeaɖi ɖe eme yi ke yealé portable ɖe asi ne yeanɔ dénigrer yi tɔ kpɔtɔewo ne yeanɔ fiɔ politiko ebe gama koe la nɔ be avu ɖe le ŋgɔ na yi. Ame ke gba le Togo ɖe opposition dome alo ɖe régime me nya Togo be kɔna ɖe kpekpe me se be Jean-Pierre Fabre nene o. Ne tsi dzadza tsã ele me, ne be ʋu gbegblẽ ɖe mɔdzi tsã ele me. Yi ke be régime ya la te tsɔ hélicoptère la ɖi ɖe ville, ville kple village ɖe kpekpe aƒo ƒo ne Togotɔ adzesi Togotɔ keke womewɔe o. Vɔ Jean-Pierre Fabre ɖekadzevi ma yi tsã la te amlɔ anyi adɔ alɔ gake etsɔ lɔlɔ ne Togo dukɔa eye wòɖi tsa. Ne zu be alakpa damee me la, ame kae la te ŋu agblɔ be ok yewɔ Jean-Pierre Fabre be dɔ ɖa ƒo le Togo ɖi tsa Togo dzi Togo dukɔa me kɔƒo séquence tso nord jusqu'au sud o se be Jean-Pierre Fabre nene o. Medzo. Ŋka mele gblɔ be Jean-Pierre Fabre le se Mandela kple Rawlings nene o. Rawlings nu ɖe kpekpe dzɔ vɔ Rawlings medzo yi exil o. Nu ɖe kpekpe dzɔ Mandela medzo yi exil o. Gama ko nɔ nenema nye míabe Jean-Pierre Fabre nye ma. Ne le do go ɖeka dzia le do goe. Ame yi ke koe wovɔ̃na eƒete wini vɔ̃na ye koe nye Jean-Pierre Fabre. Ɖekadze yi wònye dzika metso nɛ o. Me le gblɔ na mía Togo dukɔa be ɖe mi ŋku ne kɔ na mi, ŋku ne ʋu na mi, ne míaʋu míabe to, míato nyateƒe, míadzidzɔ alakpadada surtout a diaspora ne wòadzidzɔ nu maɖo tawo wɔwɔ ne míakpɔ nyateƒea, míakplɔ nyateƒea ɖo ɖe ne míate ŋu be va yi ke ɖe míabe dziɖuɖu ŋuti. Zi ale si ke mímakplɔ nyateƒea ɖo akpɔ nyateƒea, dziɖuɖua le didi na mí. Jean-Pierre Fabre ɖeka ɖo futɔ woame etɔ̃. Futɔ tutugbãe nye RPT Winnie. Evegɔe nye opposition be ame yiwo ke le ƒo saba nɛ. Etɔgɔe nye mía Togo tɔ yiwo ɖo yiwo ke ne le Togo kpakple diaspora surtout diaspora. Dɔ ɖeke mawɔmawɔtɔae adi bena be ok yeave nɔ anyi ɖe ame yi ke dɔwɔtɔa dzi vɔ kpakple susu ɖee le aɖe menye be le agblẽ amea dome alo akaka amea dome hafi atsɔ susu ma yi o be yae nye nunyala o. Ta Togo dukɔa ɖo la nya nuitɔ nyateƒetoto nuitɔ agba me yi ke agbagba dze anye ame yi ke le réel ne gba nye futɔwo tsã ɖe gblɔ be ɖe ame ya ok ya ye dɔa wɔm eye Togo dukɔa ɖe fia be ANC de Monsieur Jean-Pierre Fabre ye nye Togo be opposition. C14 woatsã kpata ƒe ɖo la ƒuƒu anye se be ale keke gaƒoƒo ma me ɖe Mandela be xɔlɔ̃ kpɔtɔewo wotsɔ sincérité ne Mandela ye wole megbe dome keke Mandela do go tso gaxɔ me va zu président ɖe ne Togo be C14 Togo be opposition kple Togoviwo mi nye nenema ɖe mi la do go ɖe avu ya me très facile. Ame aɖeke megale aƒe wɔ dɔ ɖe abe Jean-Pierre Fabre nene o. Ta ɖe mi reconnaître be doa ne míadzidzɔ fɔnuɖuɖu ɖe ŋuti ne míazɔ ɖe yi ŋgɔ. Ame ɖe ne zu be Mandela ɖo problème kpakple régime sali wòɖoe nene eye etoa tsã gba nye be problème kpakple dua tsã gba nye problème nɛ ɖe. Mi ka ɖe edzi be Mandela la nye Mandela yi ke mi le yɔ egba eye Rawlings tsã la te nye Rawlings yi ke mi le yɔ gba. Nu yi na Togoa me le to ɖe mɔa mi nye ŋku xe ne míabe Mandela alo míabe Rawlings yi ke nye Jean-Pierre Fabre míawo le ƒo saba nɛ. Ye ɖekawo le attaque nɛ ɖe régime sanguinaire me opposition le attaque nɛ sale megblɔ ne diaspora tsagba le me. Ne diaspora le di teƒea ɖe, edɔ ye wowɔna. Ame aɖe meva nana anyi ɖe fiya ko medzesi Togo be anyigba dzi o, medzesi Togo be kɔna aɖeke me o. Ko la tso be ye le presente ye ɖokui be candidature kple etɔewo. Ɖe le dzi ayi anyigba dzi akpɔ fukpekpe, a fukpekpe yi ke ne le anyigba dzi, a partage fukpekpe ma kpakple amewo. Ame kae le Togoviwo be kote o? Ne nu dzɔ ɖe wo dzi ɖe, ame kawoe o? Mɛ ŋutɔ tsã ne wowɔ demonstration va yi ye wo blesse amewo ɖe, ne wobia ame yiwo ke wosu anyi be ɖe akpa gãtɔ ɖe meka be siège woyina ye wova su anyi na wo. Togotɔ mina mi ke ŋku ne miakpɔ vérité, miakpɔ réalité. Ta mele yɔ Togovi ɖe kpekpe yi ke be kpɔna nugbegblẽ vɔ abe nyui akpɔ nyui tsa be nugbegblẽ yi ke be dina nyateƒetoto be agbe ma nenɔ te na mi ne miaʋu ŋku ne miakplɔ Jean-Pierre Fabre ɖo mia katã pio mia reconnaître ebe dɔ yi ke wɔmee wòle ne mia dɔ ʋua se tsɔ etɔ to vɔ zi ale si ke mi be afɔku mianɔ de kame ne Monsieur Jean-Pierre Fabre ʋua edza didi na mi eʋu dɔdɔ de toa edza didi na mi diaspora ne nɔ te eƒe agbe ma Monsieur Jean-Pierre Fabre wo propose ŋuwo ne ʋu be ne wòate ŋu dzo ne RPT wini ne wòagbɔ fũ ne Jean-Pierre Fabre dzo ɖe Togo ye wòva zu exilié xɔ statut va nɔ anyi ɖe fia sa le míatsɛ mi va nɔ anyi ɖe fia nenea meka ɖe edzi be opposition me mi dza fa avi le be o ame ya edɔwɔlae megblɔ be Jean-Pierre Fabre be aƒe mea champ de bataille mía ame yiwo ke va tsi Europe fia hafi le réseaux sociaux dzi anɔ nya hem kpakple nya yi ke mi ma he oa wome sɔdza ʋu mekpɔ va to na gli gɔme na mi xɔ gɔme na mi hafi míeƒo te na míabe agbɔ si na dzo na abe na be míezu réfugié ɖe ava xɔ statut ɖe fia anɔ dénigrer ame buwo ɖe ne nya wɔna meka ɖe edzi be na be mi ma si tso gama vɛ ɖe nu yi ke ne dzɔ ɖe Jean Pierre Fabre dzia normalement medza dzɔ ɖe mía dometɔ ɖeke dzi hafi míasi ava ɖo fia ɖe ame aɖeke mele fia agblɔ be nu yi ke ne dzɔ ɖe Jean Pierre Fabre dzi ye woma me de 100 fois ye tsɔ un centième sɔ ye kpɔe hafi va do ɖe fia ɖe jamais ɖe nuka ta mi la nɔ ame manye ƒe agbenɔnɔ me ne woyɔ be amenyenye mele lãme na woa ne wo analyser le agblɔ be yeade ka ve ne yeaku egɔme be nyateƒe toto ɖeke mele lãme na wo nuteƒewɔwɔ ɖeke mele lãme na wo menye gbɔgbɔ yi ke ne expire na ame ne réalité tsã mele lãme na wo gbɔgbɔ ma gbɔgbɔa menye gbɔgbɔ adodoe enye nuteƒe mawɔwɔ ame nyenye mele lãme na tɔ tamele yɔ Togo dukɔa Jean-Pierre Fabre ɖeka ye opposition tsã ne reconnaître se be aleke ame yiwo ke aligné ɖe Mandela be megbe dome nenea ye Mandela va zu président ne opposition reconnaître be ɖekadzevi me le wɔ dɔ wu ɖe réalité me meɖokoe wotsɔe ko pour rien pour sans travail o c'est edɔ yi ke wɔm wòlea ye wòdze na ye wo s'aligné ye mía katã ƒe mi wɔ bloc eye condition nécessaire wo yiwo ke woatsɔ élection ye mi tsɔ yia meka ɖe edzi be RPT wini ŋutɔ la si dzo xoxo vɔ zi ale si ke mi be mi ma wɔ mɔ ke ma ɖe koe mi le Europe be mía préparer ame bu be candidature be ame yi ke dɔa wɔm no adzoa vɔ anɔ dzu tsã anɔ enya maɖitɔ gblɔ ɖe ŋutia meka ɖe edzi Togo be avua egbɔ dza didi na mi mi to nyateƒe ne mía nɔnɔewo edza didi na mi ame yi ke ne le fi medze si Togo be terrain hafi ɖe kpekpe no gblɔe ke ɖe wòatsɔ wo ma kpɔ me hafi akpɔ Togo be géographie menya Togotɔwo be ayaɖuɖu ɖeke oa eye mewɔ dɔ ɖeke oa mete ŋu gbedza anɔ fia ayi mediawo dzi a présenter ɖokoe ebe ame yi ke le tso afɔ ɖo doa ŋutia yaba le ye sɔtsɔ dzo mele gblɔe xoxo amee nɔa megbe dome na ame eye wowɔa nu wònyuna ame amenyenye ye nɔa megbe dome na ame ta ne Togo be C14 opposition katã ƒi wo reconnaître be Jean-Pierre Fabre de ANC ye battre doa be akpa gãtɔa woa kema míayi susu me ne míaɖe susu ne míanya leke míawɔ dɔe ne alternance ne wòava na mí meka ɖe edzi be capitaine mekplɔna ye be bataillon se tsɔ yina aʋagbedzie ko ne tu ɖi ɖe ayame gbɔŋ koa eko ye la si be ye si dzo lo ame ve le fi lo kple eteɔ ɖe ke ame ma nye vevesese la nye capitaine fifia ah la va nɔ afi ɖe atsɔ. Ɣli do be mi da tu aleke, mi wɔ nu aleke, vɔ ye ŋutɔ si va yi be ɖe dome. Jean Pierre Fabre mesi kpɔ ye medza si tsa gbeɖe gbeɖe o. Se tsɔ wu Jean Pierre Fabre ne míekpɔe ye be susua, Jean Pierre Fabre e ne zu président medzia aɖu président ye ŋutɔ ɖeka koko coalition ko dza wɔ eye edzia mettre Togo ɖe rail dzi ŋkɔ ɖe alo Mandela be système ɖe ye ɖeka dze dzi ma be yeazã ta ne tɔ be mi le ŋku ɖe be afɔɖeɖe ŋuti ye be wɔna ŋutia mianya nyuie Mandela le mía si eye Rawlings le mía si ke mia Togoviwo ye la na bena be Rawlings ma kpakple Mandela ma ke mi le yɔ be nye Jean Pierre Fabre ne wòabu ti yi ke ne mía hã mía Togo dukɔa míakpɔ tsi míakpɔ kɔ ano tsi ɖe eme lo wotrɔ me ne dzedzi na ame sia ame. Bye bye.